ndiye mukaona mmene ndapangiramu muona kuti izi zatayana, sinazipange chonchi komanso sinazigoneke pansi chonchi. Palipo ena mugulu la Asilamu akapanga sajida amagoneka manjawo chonchi. Izi mtumiki analetsa, ananena kuti mmodzi wa ife asapange sajida ngati mmene amagonera galu. So galu amagona chonchi, inu ndine tisapange chonchi, koma inyamule ndithu manjawa. Sahaba radiyallahu anhum akufotokoza kuti kukhwapa kwa mtumiki kumaonekera akapanga sajida, ndipo manja amatayana ndithu, samayandikira nthiti zachani za mimbayo kupanga chonchi. Ukhapo tsopano ngati tikupemphera pagulu, ndiye kuti inu ndine tizikakamizabe kupanga chonchi pofuna kuti tisapange anoyi anzathu amene ali mbaliwa. Ndiye kuti pamene tikuswali pagulu tipangabe chonchi, koma nthawi imene tikuswali tokha tikuyeneka titambasule chonchi ndithu, cholinga chofuna kutsatira chilamulo chimenechi cha mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Komanso muone kuti mimbayi sinayandikane kwambiri ndi ntchafu ngati mmene ena amapangira kupanga chonchi. Ena amazifinya ndithu chonchi, zimene zizi hadithi ndiyofowoka yomwe kufotokoza zimenezo, koma pakhale ndithu mpata pakati pa ntchafu ndi mimba yathu, pamene tikufunanso kuti tilongosole. Choncho palibe kusiyananso pakati pa swala ya mkazi ndi mwamuna. Ena amanena kuti akazi ndi amene ataziyandikitse uku, akuti aziyandikitse kufa zimene zimakhala zabwino kwa iwowo, malingana ndi mmene maulama ena akufotokozera kuti mkazi aziyandikitse chonchi. Izizi sizochokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki adaphunzitsa swala imodzi kwa mkazi ngakhalenso mwamuna yemwe. Ndipo sajida tipange motero.